Halo bus lovers, kembali lagi bersama Gomek Channel. Pada video kali ini, saya sedang berada di garasi PO Keindra Jaya. Dan inilah dia garasi dari PO Keindra Jaya. Untuk lokasinya, garasi PO Keindra Jaya berada di daerah Krasak, Pecangaan, Jepara. Selain melayani jasa bus pariwisata, PO Keindra Jaya juga melayani jasa repair bodi bus.